Après une session de grillade au brasero, l'étape du nettoyage peut sembler fastidieuse. Pourtant, un nettoyage rapide et efficace est la clé pour maintenir votre plaque en parfait état. Évitez l'oxydation et prolonger la durée de votre culottage. Pour ce faire, profitez de la chaleur du brasero, utilisez un racloir à longue manche pour plus de sécurité. Passez celui-ci bien à plat tout en ramenant les aliments brûlés vers le centre du brasero. Prendre un essuie-tout pour éliminer les déchets du racloir et recommencer l'opération. Versez un peu d'huile sur la plaque et essuyez avec un linge propre afin de parfaire le nettoyage. Cuisiner des plats sucrés sur le brasero est un délice. Mais le nettoyage des résidus collants et du sucre brûlé peut vite devenir un casse-tête. Contrairement à la graisse, le sucre durcit. Procédez aux mêmes opérations que pour le nettoyage du salé et vous verrez votre plaque revenir comme neuve.